Bravo, Kovač, bravo! Bravo, Duško, bravo! Dajmo loptu! Čist, iza Slavi, ne se Slavi. Poveri ga ako nisi tirao. Bravo, Kovač! Bravo, Kovač! Bravo, Ajstre! Bravo! Daj drugu! Daj drugu! Tako je! Bravo! Bravo, Kovač! Odlično, ovo je lepo, znači god digo glavu i šut. Digo glavu i šut. Uzmemo sad! Bravo, Kovač! Bravo! I! Odlično, odlično! Bravo! Gazi sad! Kad si počeo da nosiš? Ja 45 godina, znači sad se potpuo. Što to? Izbi tu loptu. Je to normalno? Sad igra centralnu vezu.